Good morning. Umpisa na naman tayo sa pag-garden guys. Yan. Yan yung pipino. Namulaklak na. Hayaan ko lang yan kunti guys. Yan. Sorry. Yung okta ko hindi na lumaki guys. Yan. Tomato, mini tomato. Yan. Bunga na. Small garden lang, backyard high life. Wala magawa, hindi masyado nalagaan. Ayan. Busy sa trabaho kaya ito lang. Next week na yan linisan guys. Okay, hanggang dito lang muna ang aking mountain vlog, small gardening in the morning.